Para pemirsa yang budiman, kita jumpa lagi di depan Dhamma TV pada event seni dan tradisi yang pada saat ini, pada kali ini kita akan membahas hal-hal yang bersangkutan dengan dunia pewayangan, di mana pada malam hari ini saya didampingi oleh Ki Suwarno. Ki Suwarno, sehat? Sehat, Rahayu. Tunggu pangestunipun Rahayu. Para pemirsa, wayang tidak bisa lepas dari kisah bangsa Nusantara ini. Mengapa demikian? Wayang itu sudah ada menurut para penulis-penulis bahwa sebelum agama-agama masuk di Nusantara ini, yaitu yang pertama kali dulu agama Hindu 800 tahun sebelum Masehi, wayang itu ternyata sudah ada di Nusantara ini. Tentu saja kode etik permainannya pada saat itu tidak sama dengan perkembangan pada saat yang sekarang. Namun demikian, tidak ada salahnya karena wayang itu sendiri sudah diakui oleh dunia melalui UNESCO bahwa wayang merupakan salah satu temuan budaya non-benda yang dimiliki oleh dunia dari Indonesia, yaitu wayang kulit. Nah, para pemirsa, untuk lebih memahami masalah ini, saya bersama Ki Suwarno yang kebetulan pada tanggal 26 November ini ya, itu menyelenggarakan parade dalang, menyelenggarakan parade dalang, karena ini berkaitan dengan wayang kulit. Tentu pemainnya adalah para dalang, dan khususnya di Kota Malang pada tanggal 26 November kemarin ada parade dalang yang tujuannya untuk diperlihatkan kepada khalayak ramai bahwa wayang kulit khususnya atau ringgit cucal itu masih sangat digemari oleh masyarakat, bahkan para remaja, anak-anak didik Ki Suwarno semua yang tampil pada saat itu dalam rangka parade dalang. Untuk ini saya akan bertanya kepada si Ki Suwarno secara langsung, Ki. Namun sebelumnya, para pemirsa, karena kita ini berkaitan dengan wayang kulit, tentu ada pembuka yang akan dibawakan oleh Ki Suwarno. Katulati. Nyun sewu. Leng-leng endriya mangu-mangu mangungkung kandhuang rimang. Ler-lena tanpa kanen yen tan tulus sang Sri Hamengku Sang Tyahutama wusna siranendra ngrerep nggih ngaten menika pambuka ada-ada greget Rama ngaten menika nggih. Matur nuwun Ki Suwarno. Para pemirsa, untuk menjadi seorang dalang, sebelum wayang ini dimainkan, sebelum kita lebih jauh melangkah untuk cerita tentang pewayangan ini, dari awal sudah diadakan pembuka, yaitu suluk pembuka oleh Ki Suwarno, yang artinya adalah bahwa pertunjukan wayang akan dimulai. Ngaten nggih Ki Suwarno? Pertunjukan wayang akan dimulai. Lah, ini salah satu hal yang harus dipelajari oleh para dalang muda, generasi muda, untuk mengenal wayang itu sendiri. Nah, dalam rangkaian ini, Ki Suwarno ini sudah sangat dikenal oleh khalayak sebagai gurunya dalang. Dan terbukti kemarin pada tanggal 26 November diadakan parade dalang. Kinten-kinten tujuanipun napa Ki Suwarno nggih? Aturan nggih. Nyun sewu. Ingkang sepindah menika parade dalang dipun wontenaken Rama menika dipun agem mementaskan anak-anak didik saya, terutama anak-anak didik, anak-anak didik, sehingga paling tidak khalayak ramai itu tahu bahwa hasil dari sinau pedalangan, sinau pedalangan
yang selama sekian itu kita tampilkan di sana, yang pertama itu. Terus yang kedua sebagai studi dan uji pentas mereka ketika harus menuju ke jenjang yang berikutnya, pelajaran yang ke berikutnya. Nah, pelajaran itu kan mesti ada tingkatan begitu loh maksudnya. Tingkatan gitu. Jadi ada tingkatan-tingkatan tertentu sehingga mereka harus belajar dari situ. Terus kados sekolah SD, SMP, SMA ngaten. Inggih, ngaten menika. Ngaten. Matur nuwun Ki Suwarno. Inggih. Jadi para pemirsa, ternyata studi atau belajar mendalang itu pun juga ada tingkatan-tingkatannya. Bisa tingkatan SD, SMP, SMA dan universitas bahkan. Karena di Institut Seni di Solo, di Surakarta itu sendiri itu juga ada jurusan pedalangan, ngaten nih lagi. Ada jurusan pedalangan. Baiklah para pemirsa, untuk lebih lanjut cerita tentang ini, karena murid-murid Ki Warno itu kemarin akan diuji kepadanya, itu jumlahnya berapa dan tingkatnya berapa? Aturan gitu. Kemarin siswa-siswa yang diuji atau di parade itu sejumlah 14 siswa. Sedangkan tingkatan yang diuji itu mulai dari tingkat yang pertama sampai dengan tingkat yang kelima. Tingkat kelima itu sama dengan kira-kira SMP SMA? Tingkat kelima itu SMP. SMP ini, wah. Harus sudah 14 itu ya di SMP-nya. Baiklah, para pemirsa, kita masih akan lanjut pada segmen berikutnya, cerita tentang pedalangan dan pewayangan ini. Jangan kemana-mana, tetap berada di depan Dhamma TV. Terima kasih pemirsa, kita masih berada di depan Dhamma TV dalam tema seni dan tradisi. Saya akan berlanjut dengan membahas tentang murid-muridnya Ki Suwarno. Ki Suwarno, tadi ngomong 14 personil padahal baru tingkatan 1 sampai tingkat 5 yang kira-kira SMP. Nah, itu 14 personil ini apa memang pendidikannya masih SD, SMP, SMA? Atau umur-umur tertentu ngaten monggo aturan bisa. Nun sewu. Ingkang tingkat setunggal ngantos tingkat 3 menika PAUD ngantos dumugi SD lho. SD nggih. Sampun ngantos tingkat 3. Nggih, lajeng. Lajeng ingkang tingkat 3 ngantos dumugi gangsal kala wau wonten SD, SMP, SMA lho. Oh, SMA nipun wonten. Nggih, wonten. Nggih. Nun sewu sampun kelas pinten SMA nipun? SMA ini pun kelas 3. Oh, kelas 3 ya. Wah, sudah menjelang nuwun sewu Ki Suwarno. Jatosipun tingkatan dunia seni pedalangan piyambak nalika Ki Suwarno ngajar nggih. Nika ngantos lulus tingkat setunggal ngantos tingkat pinten? Mestanipun wonten sedasa. Sedasa tingkatan nggih. Sedasa tingkatan. Ngantos sedasa tingkatan. Wah, nika nembe tingkat gangsal. Nggih, separuh nggih. Nggih. Lah hasilipun menapa Ki Suwarno? Nggih. Hasil yang ingkang dipun menapa ingkang sampun saged lari-lari menika. Nggih. Paling boten menika sampun saged nata piyambakipun menawi badhe ngasta dalang. Ngantos dumugi nata salira. Nggih, persiapan untuk dalang ngaten nggih. Nggih. Dados menika tingkatanipun menika wiwit nata ringgit Rama. Nata ringgit niku kados pundi? Nggih, anu pajangan nggih, pajang nggih. Pajangan utawi ringgit dudan utawi ringgit ingkang badhe dipun agem. Dipun nggih. Nah, menika wonten tatanan-tatanan tertentu ingkang mangke mboten ngantos kewetan menawi badhe mundhut ringgit. Nggih, nggih. Semanten ugi menawi badhe nyalap ringgit inggih ngaten.
ringgit menika menawi sak bibaripun dipun agem saking kelir ngaten menika, mandhap saking kelir ngaten menika dipun salap menika langsung dipun tata. Oh, itu mboten langsung mlebet kotak nggih. Mboten nggih, namun dipun tata tertentu ngaten menika mangke ringgit nggih. Ringgit menika mangke badhe medal malih menapa mboten menika wonten tatananipun piyambak-piyambak. Ngaten nggih. Nggih, saengga mangke siswa-siswa menika sampun saged mesthekaken ringgit ingkang dipun tata ngeten menika mboten badhe medal malih. Oh, wasipun menika nggih. Upaminipun kados buta cakil menika lak mesti kawon kalian Janaka. Buta-buta babrah kan lak mesti kawon kalian Janaka. Mesti pejah kalian Janaka. Langsung kotak. Lah nggih, lah menika langsung dateng kotak amargi mboten badhe medal malih Romo. Nggih. Ngaten nggih, matur nuwun. Jadi demikian para pemirsa. Memang untuk menjadi dalang, untuk bisa melaksanakan tugas sebagai dalang, lalu membawa peran-peran serta para wayang yang akan ditampilkan, itu memang tidak mudah. Ternyata persiapan awalnya seperti itu. Nun sewu kirano. Persiapan awal itu diajarkan pada tingkat 1 ngantos tingkat pinten? Ajaran tingkat awal menika tingkat 1 ngantos 3. Ngantos 3 nggih. Nah, salajengipun mangke kita badhe bahas ajaran yang tingkat sekawan ngantos gangsal. Nggih, neng saderengipun para pemirsa, jangan kemana-mana. Masih ada segmen terakhir akan membahas pada tingkat-tingkat akhir para dalang yang kemarin diadakan parade dalang. Jangan kemana-mana, masih tetap berada di depan Dhamma TV. Terima kasih para pemirsa, masih tidak bosan-bosannya berada di depan Dhamma TV yang tentu saja akan kita jelaskan lebih lanjut tentang dunia pedalangan ini. Siapa tahu keluarga saudara atau saudara sendiri atau putra-putranya nanti bisa disalurkan untuk lebih mengenal dunia pedalangan ini. Kembali pada Kiswono. Tadi dijelaskan bahwa ajaran-ajaran yang pertama tadi sampai tingkat 3 ya. Lalu ajaran tingkat 4-5-nya apa ki? 3, 4, 5 menika ngaten Romo. Ingkang pertama mengenal karakter ringgit. Karakter ringgit. Karakter ringgit. Upaminipun karakteripun Prabu Baladewa. Kalian karakteripun Prabu Yudhistira. Karakteripun Prabu Kresna. Menika sampun benten-benten. Nah, dipun kenalaken karakter-karakter ngaten menika erat hubunganipun. Menika kalian kados pundi menawi Prabu Baladewa menika melampah. Kados pundi menawi Prabu Kresna menika melampah. Menika ingkang wonten magepokanipun kalian lampahipun ringgit ingkang menapa rati ndangak ngaten menika istilahipun. Lanyapan umpanipun ngaten menika gagahan menika ingkang dipun tepungaken menika rumiyin. Kados lampanipun buta nggih ngaten nggih. Nggih, lampanipun buta. Lajeng ingkang
Salajengipun menika ingkang tasih sekawan Nggih. menika Sendon Suluk kalian janturan. Sendon Suluk janturan. Nggih. Nggih. Sendon Suluk janturan kalian menapa catur. Catur nggih. Nggih, catur. Nuwun sewu Ki. Terus menika kula sampun tingkat sekawan gangsal nggih. Artosipun sabet nika tesih dereng tetek nggih ngaten. Ngaten. Sabet menika sampun melai menika saking karakter inggit kala wau. Oh nalika mengenal wayang nggih. Mengenal wayang, mengenal diajarkan ya. Nggih. Menika dereng perang Rama, dereng nggih perang, tapi sabet sampun mlebet. Nggih. Nah, perang menika mangke sak bibaripun pelajaran catur kalian pocapan. Oh, sampun pun catur des sabet rumiyin, sabet nembe pada tataran lumampah nggih dasar untuk lumampah joget sesuai karakter wayang sak jogetipun dereng pocapan nggih. Dereng. Menawi sampun sastra dan pocapanipun sampun meleh saged nglampahaken ringgit. Mulai perangan ngaten nggih, sabetipun ngaten nggih. Para pemirsa, memang elok sekali, indah sekali kalau kita lebih banyak mengenal dunia seni ini karena sesuai dengan temanya seni dan tradisi. Tradisi kita adalah di dunia pewayangan dan kebetulan seni kita adalah seni pedalangan. Dan untuk ini para pemirsa masih bisa akan mendengarkan kembali cerita terakhir tentang pedalangan ini dan di mana nanti bisa belajar tentang pedalangan. Ki Suwarno kembali, nggih. Sak sampunipun mangertosi nglampahaken ringgit nggih sesuai karakter. Lajeng belajar pocapan, sendon suluk, nembe perangan. Sak sampunipun menika menapa sampun saged diarani dados dalang, Lon? Dereng, wah. Dereng, nggih. Tasih panjang ning ngaten nggih. Panjang nggih. Lajeng kinten untuk menjadi dalang menika kedah untuk menjadi dalang menika sawatawis menika cariyosipun rumiyin Rama. Cariyos. Oh, cerita-cerita nggih. Cerita-cerita cariyosipun ringgit menika menapa kemawon rumiyin. Nggih. Sak bibaripun karakter ringgit kala wau Rama nggih. Lajeng cariyosipun ringgit. Artosipun cariyosipun ringgit menika ngaten. Upaminipun mengenal karakter Prabu Baladewa. Nggih. Cariyosipun Prabu Baladewa lahir menika kados pundi? Oh, ngaten nggih. Nggih. Menika dereng dipun agem dalang lho Rama. Dereng nggih, dereng. Tesih ngertos kalian cariyosipun Prabu Baladewa menika kados pundi? Ngaten nggih. Nggih. Para pemirsa, nampaknya memang tidak mudah untuk menjadi dalang. Baru sampai tataran tingkat 5 saja itu masih pada tahapan seperti itu, belum bisa menjalankan wayang atau membawakan cerita. Karena sampunipun tingkat gangsal nggih. Nembe mempelajari tentang cerita-cerita cerios. Nah, nggih, menika nembe badhe dipun sebut dalang. Nembe badhe dipun sebut dalang. Amargi dereng ngertos cerios-cerios cerita-cerita tentang pewayangan. Para pemirsa, itu yang harus dipahami sebelum menjadi dalang. Dan itu pun untuk menjadi dalang juga tidak mudah. Karena masih melalui ritual-ritual tertentu ngaten nggih. Mangke kula mireng pada episode berikutnya kita ceritakan nggih. Setelah dados dalang iki gabuk dadi dalang iki piye carane, kudu diruwat, dikuri dan lain sebagainya niku mangke. Para pemirsa, saya rasa untuk pertemuan kita pada kali ini tentang dunia pewayangan, sebagai penutup akan saya tanya kepada Ki Suwarno, untuk belajar pedalangan itu untuk di Kota Malang khususnya berada di mana? Ki Suwarno, dinten badhe belajar dalang dhateng panjenengan niko wonten kelompok paguyutan utawi saged nimbali Ki Suwarno sebagai privat ngaten lho. Oh, ngaten nggih. Ngaten. Monggo katuran. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Nggih. Kalih-kalihipun saged Rama. Saged nggih. Upaminipun mlebet dados siswa menika dhateng Padakan Usa nggih saged. Wonten pundi panggenanipun latihan? Panggenanipun latihan menika wonten DKM. DKM nggih. Dewan Kesenian Malang. Jalan Kauripan nggih. Nggih. Utawi wonten Taman Krida Budaya. Taman Krida Soekarno-Hatta. Oh, ngaten. Utawi wonten
wonten pondok kula piyambak wonten Lesanpura. Waduh, tigang panggenan mengaten nggih. Nggih, tigang Wonten panggenan. Lesanpura. Nggih, mugi Nggih. para pemirsa, kalau Anda ingin menjadi dalang atau ingin belajar di dalam dunia pedalangan, bisa menghubungi yang disebutkan oleh Ki Suwarno tadi, namun sebaiknya bisa menghubunginya melalui Dhamma TV. Ya, Nggih. Dhamma TV ini kantornya berada di Jalan Ciliwung. Jadi Ciliwung. bisa dihubungi ke sana kalau akan ada yang mau latihan dalang gitu ya. Nggih. Mudah-mudahan Dhamma TV itu melihat dan melalui rekan-rekan ini bisa juga menyelenggarakan pelatihan pedalangan di kampusnya. Istilah kampus di Dhamma TV apa atau kantornya ya? Di kantor Dhamma TV kalau perlu Saged. Monggo, nggih. Demikian para pemirsa. Untuk pertemuan kita kali ini saya akhiri sampai di sini dulu. Kita akan jumpa pada episode-episode berikutnya di yang akan cerita juga masih tentang dunia pewayangan. Saya akhiri perjumpaan kita sampai di sini dan jangan bosan-bosannya untuk berada di depan Dhamma TV. Hayu, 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 rahayu Kang Pinanggih. Rahayu, rahayu. Matur nuwun Ki Suwarno. Sami-sami.